Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Салам, тусӑмӑрсем! Ҫӗнӗ кун пуҫланнӑ ятпа чӗререн тухакан чи ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр сире. Телейлӗ самант пиллетпӗр те сенкер экран ҫывӑхне йыхравлатпӑр. Эфирта «Ир пулсан» кӑларӑм. Сирӗнпе пӗрле паян вара эпир, Вася Васин. Юлия Адюкова. Чӑнах та ҫапла, сире савӑк кӑмӑл-туйӑм парнелес ҫитетпӗр. Паянхи куна ӑнӑҫлӑ ирттерсе яма, ӑнӑҫлӑ пуҫласа ӑнӑҫлӑ ирттерсе яма мехел ҫитерсе ҫитересчӗ, хисеплӗ телекуракансем. Ну, чӑнах та, пӗрре мар каланӑ. Ире мӗнле пуҫлатӑн, ҫавӑн пек ирттеретӗн. Акӑ пирӗн ҫулталӑк вӗҫленсе пырать. Нумайӑшӗ кӑҫал ҫулталӑка аванах пуҫламан пулмалла. Темле вӑл хӑйне евӗрлӗ пулса тухрӗ. Апла пулин те эпир никама та хурлама хӑнӑхман чӑвашсем. Эпир ӗнтӗ ҫакӑн пек майпа хамӑра валли мӗн те пулин ҫӗнни пӗлетпӗр яланах. Вот ҫак ҫӗнӗ пӗлӗве вара кирлӗ, анчах кирлӗ енчен усӑ куратпӑр. Ире пӗрле пуҫлатпӑр, юлташсем, туссем, пирӗн юратнӑ телекуракансем. Паян кунӗ те пирӗн питӗ чаплӑ енсемпе, чаплӑ пулӑмсемпе палӑрса тӑрать. Ҫавӑнпа паянхи куна аван ирттеретпӗрех тетӗп эпӗ. Халӗ вара эфира илемлӗ юрӑ кӑлармалли самант ҫитрӗ. Апла пулсассӑн итлетпӗр, пӗрле вӑранатпӑр. Мӗн вӑл телей? Телей вӑл кашни кунах вӑранса пурнӑҫ илемне туйма пултарни. Ҫавӑнпа та хисеплӗ телекуракансем ир-ирех вӑрансассӑн эп телейлӗ тесе кашни эсиртен калама пултартӑр. Паллах, ҫапла ӗнтӗ. Тӗрӗссипех. Хамӑра телейлӗ туйма мӗн кирлӗ? Ҫывӑх ҫын кирлӗ ҫумра, укҫа кирлӗ кӗсьере. Унсӑр та, паллах, ӗнтӗ май килмест. Чи кирли мӗн те пулин вот ҫӗнни вӑраттӑр пире, мӗнле те пулин ҫӗнӗ ӗмӗтсем вӑратчӑр пире. Вара, паллах, ӗнтӗ эпир телейлӗ туятпӑр. Енчен те вот пирӗн ӗмӗтленме майсем пур пулсассӑн, эпир яланах куҫсем ҫунаҫҫӗ, яланах таҫта васкатпӑр пулсассӑн. Ҫакӑнта та вӑл телей пур. Вот мӗншӗн эс шутлатӑн, Юля? Шутлатӑн пулӗ-ха халӗ те. Вот ҫав ӗлӗкхи ҫынсемпе эпӗ вот мухтанатӑп паянхи кун. Пулаҫҫӗ-ши вӗсем тепӗр 90 ҫултан ҫакӑн пек патвар, маттур, хӗрӳллӗ ҫынсем? Вот сан шутпа мӗн хӗтӗртет-ха вӗсене ҫакӑн пек пулма? Ман шутпа вот чунра телейлӗ пулни вӗсене хавхалантарать, малалла тапма пулӑшать вӗсене. Паллах, паллах, унсӑр пуҫне вӗсем мӗн ачаран ӗҫпе пиҫӗхсе ҫитӗннӗ. Вот вӗсен пурнӑҫ тӑршшӗпе мӗн ачаран вот ҫак авалхи ҫынсен вӗсен ҫак ӗҫ, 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 яланах вӗсем ӗҫре, яланах мӗн те пулин ҫӗнни уҫаҫҫӗ, мӗн те пулин ҫӗнни тӑваҫҫӗ. Тата паллах ӗнтӗ пӗр самант та ҫывӑрса выртма, выртма вӑхӑт ҫук. Вот ҫавӑнпа та пулӗ. Ӗҫленипе пӗрлех вӗсем пӗр-пӗр ӑсталӑха та алла илнӗ. Эпир те вӗт-ха, Вася, кашнийӗ пӗр пек ҫуралатпӑр пулсассӑн та пиртен кашнийӗнчех мӗнле те пулсан пултарулӑх пур. Пиртен кашнийӗ пултаруллӑ, кашнийӗнчех, ман шутпа, ҫапла темле асам. Асамлӑ вӑй пур. Асамлӑ вӑй пур. Вот пӗрре пӑхсан икӗ алӑ, ик ура, пӗр пуҫ. Апла пулин те чӑннипех те чунра кашни ҫын темле вӑл анчах пӗлекен, вӑл анчах упракан ҫулӑм пур. Вот кашни ҫыннӑн чӑннипех эпӗ хам та палӑртса хӑваратӑп. Вот пурте эпир расна, пурте эпир пӗр пек, ҫав вӑхӑтрах пурте эпир расна, пурте тӗрлӗрен. Эсӗ ӗнтӗ халӗ мана шӑпах та ҫын ҫынна ӑсталӑх енчен пӑхатӑн пулӗ-ха. Вот мӗнле ӳнер енне туртӑннине пӑхатӑн пулӗ-ха. Кам мӗн юратнине тишкеретӗн пулӗ-ха. Ҫапла, паян та эпир телекуракансемпе пултарулӑх темипе калаҫас терӗмӗр. Мӗншӗн тесен паян шӑпах пӗтӗм тӗнчери ӳнерҫӗсен кунӗ иккен. Вӗсене те уяв ячӗпе саламлатпӑр. Енчен те пирӗн телекуракансем эсир ӳкерме юрататӑр пулсассӑн, паян та ҫак ӗҫпе ман шутпа алла илсе тепӗр хутчен ачалӑхри самантсене аса илмелле е хальхи пӗр-пӗр илеме сӑнарлас килет эсирӗн паян шӑпах питӗ меллӗ. Чӑннипех те вот енчен те ӗҫре ларатӑр пулсассӑн сирӗн вара ӳкерес килсе кайрӗ. Вот алла сӑрӑ тытрӑр эсир унта, пуҫларӑр, ӳкерме мӗн те пулин. Кунта пуҫлӑх килет. Эс мӗн туса ларать тет. Сирӗнтен тет. Мӗн туса ларан кунта, Ваҫҫа тесе ыйтрӗ пулсассӑн калӑр. Паян ӳнер кунӗ. Манӑн чун ыйтать тетӗр. Вара пуҫлӑх сирӗнпе пӗрле е ӳкерме пуҫлать, е юрласа ярать. Вӑл та, ну, атя, тет, пӗрле апла ларса, чуна уҫса юрлар-ха пӗр-пӗр чӑваш халӑх юрри, тет. Вара иксӗр вӑт ҫакӑн пек туслашатӑр. Ҫавӑнпа та паян туссем пӗрре те никамран та шикленме кирлӗ мар, енчен те мӗн те пулин чун ыйтнӑ ҫимӗҫе чун пӗр-пӗр ҫапла ыйтать пулсассӑн, паллах ӗнтӗ, эсир тивӗҫтерӗр хӑвӑрӑн чунӑра. Мӗнле те пулин ӳнерпе. Паян Пӗтӗм тӗнчери ӳнерҫӗсен кунӗ тесе палӑртрӑмӑр. Анчах ман шутпа раштав уйӑхӗн саккӑрмӗшӗ тата ытти пулӑмсемпе те паллӑ пулӗ-ха. Вӗсен унпа та телекуракансене паллаштаратпӑр. Ҫак самантрах кунран-кун рубрика сире чӗнет. Халӑхсем хушшинчи шайра ӳнерҫӗсен кунӗ. Раҫҫейри ҫӗршыв казначействи йӗркеленнӗ кун. 1937 ҫулта Чӑваш Ене Совет Союзӗн Аслӑ Канашӗн депутачӗн кандидачӗ Валерий Чкалов килсе ҫитнӗ. Вӑл суйлакансемпе тӗлпулусем ирттернӗ, Канашри, Ҫӗрпӳри тата Шупашкарти митингсене хутшӑннӑ. 1939 ҫулхи нарӑс уйӑхӗн 22-мӗшӗнче Чӑваш Ен картти ҫинче Чкалов районӗпе Чкалов сали ҫырӑннӑ. Ҫапла майпа Патӑрьел районӗпе Шӑнкӑртам ялӗсен ячӗсене улӑштарнӑ. Шупашкарта паянхи кун Чкалов урамӗ пур. 1941 ҫулта Шупашкарти электроаппарат завочӗ ӗҫлеме пуҫланӑ. 1953 ҫулта Шупашкарти урамсене Олег Кошевой тата Зоя Космодемьянская ячӗсене панӑ. 1974 ҫулта тӗп хуламӑрта мода ҫурчӗ суту-илӳ центрне уҫнӑ. 1991 ҫулта Чӑваш Ен Президентне суйланӑ. Атнер Петрович Хусанкай пуринчен нумай сасӑ пухнӑ, анчах та ӑна хирӗҫ сасӑлакансем йышлӑрах пулнӑран суйлав тӗрӗслӗхне йышӑнман. Раштав уйӑхӗн 12-мӗшӗнче тата 26-мӗшӗнче тепӗр икӗ хут суйлав иртнӗ. 1995 ҫулта Шупашкарта ярмӑркка суту-илӳ комплексӗ уҫӑлнӑ. 2009 ҫулта Пӑрачкав салинчи Таса Виҫлен аслӑ чиркӗвне юсаса ҫӗнетнӗ хыҫҫӑн сӑвапланӑ. Хӗрлӗ Чутайра Мари Эл Республикин ӑслӑлӑх тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Раҫҫей Федерацийӗн аслӑ шкулӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, техника ӑслӑлӑхӗсен тухтӑрӗ Петр Мазуркин профессор ҫут тӗнчене килнӗ. Беларуҫри Полоцк хулинче хими ӑслӑлӑхӗсен тухтӑрӗ, Чӑваш СССРӗн тава тивӗҫлӗ изобретателӗ Валентин Базыльчик профессор кун ҫути курнӑ. Тутарстанри Теччӗ тӑрӑхӗнчи Кӑнна Кушкинче чӑваш чӗлхин тӗпчевҫи Николай Ризюков ҫуралнӑ. Сирӗн пурнӑҫ та сӑрӑ евӗрех илемлӗ пултӑр, эсир те ӑна хӑвӑрах илемлетме пултарӑр, хисеплӗ телекуракансем. Чӑнах, хӑвӑрӑн пурнӑҫ ӳнерҫи вӑл эсир анчах. Вот кашни харпӑр хӑй тӗнчи пуҫлӑхӗ паллах. Килӗшӳ санпа, Вася. Эсӗ вара, Вася, хӑв ӳкерме юрататӑн-и-ха? Ача чухне те ҫак ӑсталӑхпа эсӗ ҫапларах кӑсӑкланнӑ. Ӳкерме юрататӑн-и терӗн те ман тӳрех сӑмса кӗҫӗтсе кайрӗ. Ҫук, чӑннипе каласан, пӗр суймасӑр, пӗр пытармасӑр, ача чухне паллах темскер аппаланса лараттӑмччӗ эпӗ сӗтел хушшинче. Анчах та паянхи кун ҫирӗплетсех калама пултаратӑп, манӑн ӳкерчӗк енчен пӗр ӑсталӑх та ҫук. Эп ытларах ӗнтӗ пӗр-пӗр юрӑ унта шутласа кӑларма пултаратӑп унта, вот гитарӑпа выляма юрататӑп. Ну, паллах, ӗнтӗ професси енчен илсен сцена ҫинче те. Вот. Ӑнланмалла. Эпӗ те ӳкерме питех пултараймастӑм, ман темле пулса каймасть тесе каламалла-и. Шкулта вӗреннӗ чухне паллах ӳкернӗ-ха ӗнтӗ унта пирӗн ИЗО урокӗ пурччӗ сӑмахран. Яланах кашни уроках унта пӗр-пӗр темӑпа илемлӗ сӑн ӳкерчӗк ӳкерсе килме калатчӗҫ. Вара, паллах, алла карандаш тытса тӗрлӗ сӑрӑсемпе илемлетнӗ, пӗветнӗ. Халӗ вара ман шутпа манран пулмасть кун пек япала. Ну, шкулта чӑннипех те пурне те унта, кашни ачана вот мӗн пуррине ӗнтӗ унта туртса кӑларма тӑрӑшаҫҫӗ ытларах. Кашни ачан ача хӑш енӗпе аталаннине кура ӗнтӗ вот ытларах, ытларах, ытларах. Ну, чи малтанах пуҫламӑш классенче чӑнах та вот пӗлетӗн-и эсӗ, пӗлместӗн-и, ну, калӑпӑр, ӳкерме. Пурпӗрех ӳкерттереҫҫӗ. Халӗ вӗт-ха, Вася, пӗлетӗн-и, пирӗн смартфонсенче те тӗрлӗ хушӑмсем пур, унта та ӳкерме пулать. Кун валли хутпа ручка е карандаш кирлӗ мар. Тытатӑн та телефона, унта та сӑрӑсем пур, унта та, паллах, хушӑмне уҫласа илмелле ӗнтӗ. Ятарлӑ ҫӗртен, ятарлӑ мӗнле калас, Play Market те ҫав маркетран. Унтан вара эсӗ ӳкерме пултаратӑн. Ҫавӑн пекех, сӑмахран, Инстаграмра, Инстаграм тетелӗнче эсӗ те вӗт-ха унта тӗрлӗ хӗвел ӳкеретӗн е чӗре ӳкеретӗн, ҫапларах илемлетме пултаратӑн. Эп ҫак ӳкерчӗксене уҫласа анчах илетӗп. Эп ӳкерсе лармастӑп вӗсене. Апла пулассан чӑн ӳкернипе усӑ куратӑн. Аха. Ну, ку та нимех те мар тесе шутлатӑп. Ну, кирли ҫак илеме туйма пӗлни. Акӑ, хамӑн та калас килчӗ. Кур-ха, вот эпир пурте, ну, калӑпӑр, хитре ӳкерме пӗлместпӗр, анчах та вот енчен те пултаруллӑ ҫын пӗр-пӗр илемлӗ картина унта е сӑнар курсассӑн, паллах ӗнтӗ, унпа киленме, тепӗр чухне усӑ курма та пултаратпӑр. Ну, паллах ӗнтӗ, палӑртса хӑварса. Ҫак картинӑна ҫак художник ӳкернӗ тесе палӑртмаллах ӗнтӗ, паллах. Ҫав вӑхӑтрах вӑл ҫын та савӑнать. Вот ҫак ӳкерчӗк авторӗ эпир те савӑнатпӑр, киленетпӗр, мӗншӗн тесессӗн ҫакӑн пек чаплӑ сӑнарпа усӑ курма пултаратпӑр. Килӗшетӗп санпа. Ҫӑлтӑрсем вара пире паян мӗнлерех пурнӑҫ ӳкерсе параҫҫӗ-ши? Паянхи кун мӗнле иртет тесе калаҫҫӗ-ши, сӗнеҫҫӗ-ши? Часрах пӗлер. Ҫӑлтӑрсен канаш сӗнӗвӗпе Милена Алексеева ҫамрӑк журналист паллаштарать. Мӑнҫырӑхсене паян тӗл пулу кӗтет. Ҫак тӗл пулу вара сире тинех хӑвӑрӑн юратӑва тупма пулӑшӗ. Культурӑсӑр ҫынсене тӗл пулма пултаратӑр. Вӗсене хӑвӑра кӳрентерме май ан парӑр. Каҫа вара килти шӑплӑхра ларса ирттерсен аван пулать. Вӑкӑрсене паян мухтани, ырӑ сӑмах калани кирлӗ пулать. Вӑл вӗсене хавхалантарса ярӗ. Вӑкӑрсен паян паянхи кунччен ҫисе курман ҫимӗҫсене ҫисе пӑхмалла. Килӗшнӗ апат-ҫимӗҫӗн рецептне ыйтса пӗлме ан манӑр. Йӗкӗрешсен паян питӗ нумай ӗҫ пулать. Ҫавӑнпа та сире ҫӑлтӑрсем канма вӑхӑт тупма хушаҫҫӗ. Паянхи кун сирӗн тӑвансем каланӑ сӑмахсене тимлӗн итлемелле. Тен, вӗсене сиртен пулӑшу е канаш кирлӗ. Раксен паян хӑйсен ҫывӑх юлташӗсене тата тӑванӗсене сыв сӑмах каласа кӳрентермелле мар. Ҫӑлтӑрсем паян сире ӳнерпе ытларах кӑсӑкланма хушаҫҫӗ. Ку сирӗн чунӑра кантарӗ. Арӑслансем паян хӑйсене хӑйсем критиклеме пӑхаҫҫӗ. Ҫывӑх ҫынсем тунӑ ӗҫсем ҫине тиркевлӗн ан пӑхӑр. Кану кунне урамра уҫӑлса ҫӳресе ирттерни питӗ кӑмӑллӑ пулать. Ытларах ҫуран ҫӳреме тӑрӑшӑр. Хӗрсене ҫӑлтӑрсем паянхи кун хирӗҫле несӗллӗ ҫынсемпе уҫҫӑнрах калаҫма сӗнеҫҫӗ. Ҫемьеллисене те, пӗчченнисене те. Паян эсир пӗр-пӗр куравра пулса курма пултаратӑр. Тарасасене паян ҫӑлтӑрсем хӑйсене кӑштах иртӗхтерме хушаҫҫӗ. Тахҫанах туянма ӗмӗтленнӗ япалана туянни паян питӗ ӑнӑҫлӑ пулать. Хӑвӑртан аслӑрах ҫынсене хисеплӗр, кӗҫӗнреххисене вара ан кӳрентерӗр. Скорпионсем паян хӑйсен сывлӑхӗ тата илемӗ пирки ытларах шутлама пуҫлаҫҫӗ. Сире ҫывӑх ҫынсен шухӑшӗсемпе тӑтӑшах интересленсе тӑрӑр. Ҫӑлтӑрсем сире ҫемьепе пӗрле мӗнле те пулин мероприятине, кинона е кафене кайма сӗнеҫҫӗ. Ухӑҫӑсем паянхи куна активлӑ ирттерме тӑрӑшмаҫҫӗ. Ку сире эрне тӑршшӗпех ывӑниччен канма пулӑшӗ. Ҫак кун сирӗн ӗҫсем пулчӗҫ пулсан вӗсене урӑх кун пурнӑҫлама тӑрӑшӑр. Ту качакисен кунӗ паян питӗ тунсӑхлӑ иртме пултарать. Ҫавӑнпа та сире ҫӑлтӑрсем ытларах хаваслӑ самантсем шырама хушаҫҫӗ. Тен, паян тахҫантанпах курман туспа тӗл пулса калаҫни сире савӑнтарӗ. Шыв тӑкансене паян туман ӗҫшӗн айӑплама пултараҫҫӗ. Ҫӑлтӑрсем сире паян ытларах шӳтлеме хушаҫҫӗ. Пур япалара та ыррине ҫеҫ курма сӗнеҫҫӗ. Хӗр шыв тӑкансен паян хӑйсенче мӗн те пулин улӑштарма питӗ ӑнӑҫлӑ кун. Пулӑсене паян тавлашуллӑ самантсем кӗтме пултараҫҫӗ, анчах та вӗсенче хутшӑнма ан тӑрӑшӑр, мӗншӗн тесен ҫак япала сирӗншӗн ӑнӑҫлӑ вӗҫленмӗ. Пушӑ вӑхӑта ачасемпе ирттерни усӑллӑ пулать. Ҫӑлтӑрсен канаш сӗнӗвӗ сире паянхи куна ӑнӑҫлӑ ирттерме пулӑшасса шанас килет пирӗн. Хисеплӗ телекуракансем, эсир вара яланхи пекех хастар. ВКонтакте социаллӑ сетьре пирӗн ушкӑнра та ҫырусем пур-ха. Апла пулсассӑн Вася вӗсемпе халех паллаштаратӑн пулӗ. Хаваспах. Ыр ир пултӑр пурне те. Эпӗ те ӳнерҫӗ еврех питӗ илеме юрататӑп. Илеме ӑна кашни ҫын тӗрлӗрен курать. Манӑн вара шурӑ хут ҫине сӑрӑпа ӳкерчӗк ӳкерес ӑсталӑх ҫукрах. Ун вырӑнне эпӗ сӑнӳкерчӗк ӳкерме юрататӑп. Илеме ҫавӑнта сӑнатӑп. Ӳкерчӗксенчен ятарласа хатӗрленӗ выставкӑсене питӗ ҫӳреме юрататӑп. Унта эпӗ чунпа канатӑп, тесе ҫырать пирӗн юратнӑ телекуракан Любовь. Тавтапуҫ, Люба. Вот питӗ ҫакӑнта тарӑн шухӑш пур. Илеме чи малтанах курма пӗлмелле, кур-ха. Вот туйма пӗлмелле. Кам вӑл чӑн-чӑн ӳкерҫӗ? Вӑл, паллах ӗнтӗ, хӑйӗн туйӑмӗсене шурӑ хут ҫине е унта калӑпӑр скульптор пулсассӑн вӑл мӗн те пулин ӑсталаса кӑтартни-и. Тепӗр чухне вара ним те ӳкерме, ӑсталама пӗлмен ҫын та чӑн-чӑн ӳнерҫӗ пулма пултарать. Эп хама тепӗр чухне ҫапла туятӑп. Вот калӑпӑр, пӗлетӗн пулӗ-ха, чи паллӑ ӳнер ӗҫӗсенчен пӗри вӑл, эп ятне астумастӑп, Франци ӳнерҫи. Вот вӑл пӗлетне мӗнпе палӑрнӑ? Хура тӗслӗ тӑваткал ӳкерсе? Ҫук, ҫук, ҫук. Ку мали. О, кун пек тӑваткал ӳкерме пӗлмелле-ха. Ку вара пӗлетне мӗнле? Мӗнлерех-ха? Ку тытнӑ та, вӑл ӗнтӗ вот таҫта унӑн пӗчӗк ӗҫпе васкамалла пулнӑ пулмалла. Пӗлместӗп историне, апла пулин те вӑл тытать те писсуар илсе килет. Шурӑ тӗслӗ писсуар. Вара калать, акӑ вӑл чӑн-чӑн искусство произведенийӗ тет. Акӑ вӑл чӑн-чӑн ӳнер тет. Вара паянхи кун та эп ахаль калаҫса лармастӑп, мана тӗрӗслеме пултаратӑр. Телекуракансем, паллах, калама пултараҫҫӗ. Ваҫҫа эс темскер ан калаҫ-ха те, ан сӳпӗлтет теме пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа чӑннипех калатӑп, вот ҫакӑн пек тӗслӗхсем пӗрре мар вӗсем, нумай вӗсем. Вот халь ӗнтӗ постмодернизм, унта вот калӑпӑр, питӗ нумай ҫак тӗрлӗ енсем аталансах пыраҫҫӗ вӗсем. Вот паянхи искусство, вот паянхи актуаллӑ искусство вӑл шӑпах тӗрлӗ ӑнланмалла мар япаласенчен тӑрать. Мӗншӗн тесессӗн ӗнтӗ вот ӳнерҫӗсем калаҫҫӗ, искусствӑна ӑна ӑнланма кирлӗ мар теҫҫӗ, ӑна чунпа туймалла теҫҫӗ. Валентина вара кунта мӗн ҫырать-ха, унӑн ҫырӑвӗ те паллаштарса хӑварас килет. Эпӗ те шкулта вӗреннӗ чухне те халӗ те хитре ӳкерейместӗм ҫав. Ҫапах та манӑн ИЗО предмечӗпе яланах пиллӗк паллӑ пулнӑ. О! Мӗншӗн тесен эпӗ ӳкерчӗксене чӳрече ҫине хурса йӗрлесе илеттӗм те кайран хитре сӑрӑпа сӑрлаттӑм. Вӗрентекен маттур тетчӗ вара мана. Тойнах пулӗ вӑл эпӗ ҫапла хӑтланнине тет. Ай, чее, Валентина, чее. Тепӗр чухне пурнӑҫра чеелӗх те питӗ кирлӗ вара. Анчах чеелӗхпе вырӑнлӑ усӑ курмалла. Паллах ӗнтӗ, ултавра мар, ытларах вот кирлӗ чухне. Акӑ ӗнтӗ вот паҫӑр палӑртса хӑварнӑ кунта пирӗн вот Любовь сӑнӳкерчӗк ӳкерме юрататӑп тет вӑл. Ку чӑннипех те пысӑк шайри вот фотоискусство тетпӗр ӗнтӗ. Ҫакӑ та вӑл питӗ пысӑк ӳнер. Мӗншӗн тесессӗн кунта та тӗс, вот мӗнлерех экспозици, мӗнлерех вырӑнлӑ пулни, ну, пӗтӗмпех, пӗтӗмпех, пӗтӗм, пӗрремӗш планра, иккӗмӗш планра мӗн пулни, кунта пӗтӗмпех вот ҫак вырӑнлӑ пулмалла-ҫке. Ҫавӑнпа та ман шутпа чи пысӑк ӳнерсенчен пӗрри вӑл акӑ сӑн ӳкерттересси. Сӑмах май калас пулсассӑн эпӗ те, эпӗ те ӳкерме пӗлместӗп, анчах та фотоаппарат тытса сӑн ӳкерчӗк ӳкересси вӑл манӑн чун киленӗҫӗ. Ну, халӗ эпир пурте селфи тӑватпӑр. Ҫакӑ та пӗлетни, ну, паллах ӗнтӗ, кӑна эпир ӳнер шутне кӗртместпӗр ахаль пурнӑҫра, анчах та каллех пӗр-пӗр концептуаллӑ ӳнерҫӗ вӑл калама пултарать. Хӑй вӑхӑтӗнче акӑ Америкӑра поп-арт, ну, ҫак ен питӗ аталаннӑ кунта ӗнтӗ. Мӗн ятлӑччӗ вӑл? Эпӗ астумастӑп. Кайран аса илсен калатӑп хушаматне. Питӗ паллӑ. Ман, ман хушаматсем тухса вӗҫеҫҫӗ тӳрех ирхине эрех. Кӗмеке пулма пултарать. Вот. Вӑл та ӗнтӗ вот кулленхи калӑпӑр пепси-кола пур-ҫке-ха ӗнтӗ ҫак кӗленчесем. Вӗсене ӳкерттерсе акӑ вӑл сире ӳнер тет вӑл. Акӑ кулленхи пурнӑҫра усӑ куракан чи паллӑ бренд е унта ӑста артист, вот, вӗсен сӑнне ӳкерсе хут ҫине ҫаптарса ҫакна вӑл питӗ массӑллӑ ӳнер тесе хаклать. Вара ӗнтӗ вот пирӗн поп-арт ҫакӑн пек ен аталанса каять. Мӗнех, Вася, халӗ пирӗн тӑхтав тумалли самант та ҫитрӗ. Ку темӑпа кӑшт каярах калаҫӑпӑр. Хисеплӗ телекуракансем, эсир те пирӗнпе пӗрлех пулӑр. Пирӗн пата часах хӑна та килсе ҫитӗ унпа. Хамӑрӑн калаҫӑва малалла тӑсӑпӑр. Тепӗр хутчен ырӑ ир пултӑр тетпӗр хисеплӗ телекуракансем. Эфирта ир пулсан кӑларӑм. Сирӗнпе пӗрле яланхи пекех эпир, Вася Васин. Юлия Адюкова. Паян вара эпир сирӗнпе ӳнер ҫинчен калаҫатпӑр. Ӳнер ӑсталӑхне алла илнӗ, ӑша хывнӑ ҫынсемпе ытларах паллаштарас ҫӳретпӗр сире. Ҫавӑнпа пирӗн тӗпеле те пултаруллӑ ҫын, Раҫҫейри художниксен союзӗн членӗ, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ художникӗ Викентий Анатольевич Лукьянов килсе ҫитрӗ. Ырӑ ир пултӑр, Викентий Анатольевич. Каласа пар-ха, паянхи кун мӗнлерех пуҫланчӗ сирӗн? Питӗ лайӑх паян пӑртак иртерех тӑма лекрӗ, но паян праздник кунӗ. Пӗтӗм художниксене уяв ячӗпе саламлатӑп. Эпир те сире саламлатпӑр. Сирӗн ӑсталӑхпа тӗплӗнрех паллашас ҫӗртетпӗр паян телекуракансене те паллаштарас килет. Ҫапла, ӑҫтан пуҫланнӑ-ха вӑл ҫак туртӑм? Ӳнер енне хӑҫан туртӑнма пуҫланӑ эсир? Чи малтанах ӑҫта ҫуралса ӳснӗ? Пӗтӗмпех пӗлес килет. Эп Комсомольски районӗнче Аслӑ Чурачӑк ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ман художник пулас шухӑш улттӑмӗш класра ҫуралчӗ. Кайран вара выртаттӑмччӗ те ҫӗрле мӗнле художник пулмалла-ши тесе шутлаттӑмччӗ. Аха. Ӑҫта пуҫланнӑ-ха вӑл? Шкулта-и? Вот тен, акӑ ИЗО тетпӗр, вӗрентекен сире ҫак енне, ҫак ене кӑтартнӑ? Пирӗн ялта пӗр ача пурччӗ манран, икӗ ҫул аслӑрах Вадим Шипатов тесе калатчӗҫ. Халь те ҫавӑн пекех ӗнтӗ. Вӑл лайӑх ӳкеретчӗ. Айта санпа пӗрле ӳкеретпӗр тет. Вот вара пӗрле ӳкерме пуҫларӑмӑр та малтан ман ним те пулмарӗ пӗрремӗш картина ывӑтсах ятӑм урама тухрӑм та. Вара кайран тата ӳкертӗмӗр, вара килӗшсе кайрӗ ҫавӑн пек. Майпен-майпен пула пуҫларӗ. Мӗнпе ӳкертӗр-ха ун чухне эсир? Сӑрӑпа, акварель, Ун чухне эпир мӗнпе гуашпа ӳкернӗччӗ. Мӗн ҫинче, фанер ҫинче ӳкернӗччӗ картина. Пӗрремӗш ӳкерчӗк мӗнлерех пулнӑ-ха? Мӗн сӑнарланӑ эсир? Унта пӗр темӗскер. Ывӑтса яни. Ӑна астӑватӑр пуль-ха? Ага, богатырь темӗскер лаша ҫинче пыраканне. Ман лаша питӗ пӗчӗккӗ пулнӑччӗ темӗскер. Уже тӗрӗс мар ӳкернӗ те ӳкерме пӗлмен ун чухне. Апла пулсан ҫынни вӑйлӑрах пулнӑ пулӗ, ҫавӑнпа пысӑк пулнӑ. Ага, ҫавӑн пек. Ӑнланмалла. Кайран вара шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн ӑҫта вӗренме кӗтӗр-ха? Кайран вара эп армине кайса килтӗм. Кайран арминчен кайса килсен вара художественно-графический факультета педагогический института кӗтӗм вӗренме. Вот пирӗн умра ҫакӑн пек пысӑк кӗнеке темелле кӑна е вот журнал темелле. Питӗ илемлӗ сӑнарланӑ ҫут ҫанталӑка. Апла эсир хӑвӑра пейзажист теме пултаратӑр. Ага, эп ытларах ӗнтӗ пейзаж ӳкерме юрататӑп. Мӗншӗн тесен вӑл яланах эп урамра утса пынӑ чухне ахаль утса ҫӳреместӗп. Яланах мен ҫав природӑна изучать тӑватӑп тӗп ӗнтӗ. Тӗп кашни вӑхӑтне, кашни хӗвел аннине, хӗвел мӗнле тухнине, мӗнсем цветсем, мӗн тӗслисене пеҫ сӑнаса тӑма тӑрӑшатӑп. Ытларах сире ман шутпа тӑван тавралӑх илӗртет. Ҫапла вӗт-ха ялти пурнӑҫӗ унта е мӗнле ҫуралать вот ҫак ӳкерес туйӑм мӗнлерех вот эсир туйса илетӗр? Аха, манӑн ҫакна ӳкерес килет-ха тесе. Ну, пирӗн Чӑваш Республики питӗ хитре вырӑнта ҫуралнӑ. Атӑл хӗрринче питӗ пирӗн кашни районтах хитре вырӑнсем питӗ нумай. Эп ытларах ӗнтӗ вот ҫав хам ҫуралнӑ районта, Комсомольски районӗнче тата Арӑм районӗнче, Куславкка районӗнче ытларах картинӑсем ҫыратӑп. Кунта куртӑмӑр-ха эпир, кашни районах ҫитсе курнӑ эсир. Унсӑр пуҫне Раҫҫей тӑрӑх та питӗ нумай ҫӳренӗ. Вот кашни вырӑнта эсир вот кашни вырӑна сӑнарласа хӑварнӑ. Ытларах вара ҫулла ӗҫлеме юрататӑр пек туйӑнать. Ҫынсем канма юратаҫҫӗ ҫуллахи шӑрӑх кунсенче. Сирӗн ӗҫсенче шӑпах та вот ҫу кунӗсем кунта. Эп ытларах, конечно, пленэрсем иртеҫҫӗ ҫулла иртеҫҫӗ. Эпир ӗнтӗ ҫуркунне как пӑртак ӑшӑ пулма пуҫлать, юхан шывсем шыва юхма пуҫлаҫҫӗ, эпир уже ҫамрӑк природӑра ӗҫлеме тӑрӑшатпӑр. Хӗл кунӗсене вара мӗнлерех ирттеретӗр? Хӗлле эпир ӑшӑрах чухне тоже тухатпӑр пленэра. Ну, питӗ сивӗ чухне уже краскӑсем ҫӑралса лараҫҫӗ. Халӗ эпир экран ҫинче шӑпах сирӗн сӑн ӳкерчӗксене, сирӗн ӗҫсене куратпӑр. Кунта чӑнах та эсир те вот тӗрлӗ вырӑнта. Ку Комсомольски районӗнчеччӗ ку Акатуй тунӑ чухне мастер-класс кӑтартрӑм ун чухне. Чӑнах та питӗ илемлӗ, тӗлӗнмелле. Вот хутшӑнакансем те нумай пулнӑ пек туйӑнать. Апла паян ку Италинче пулчӗ. Ку Италине ҫитнӗ? Ага, Италинче, ага. Питӗ илемлӗ, тӗлӗнмелле. А ку река Чусовая, мӗн Екатеринбургская область, Свердловская область ӗнтӗ, получается. Унта та ҫитсе килнӗ. Ну, Италине ҫитнӗскер Екатеринбурга ҫитме пулать-ха? Унта эпир кашни ҫулах международный пленэр иртет унта. Екатеринбургра е Италире? Екатеринбургра хӑйӗнче мар, Староуткинск. Город Староводкинск, унта питӗ хитре юханшыв Чусовая и тата юханшыв Дарья текенни питӗ таса шыв унта, ҫав унта кашни ҫулах пленэр иртет. Ӑнланмалла. Сирӗн паянхи кун тӗлне миҫе ӗҫ-ха? Ну, халь ӗнтӗ шутламан, но пӗр 2000 картина ҫырнӑ тесе шутлап ӗнтӗ, примерно. Тӗлӗнмелле питӗ нумай. Апла пулсассӑн эсир чӑнласах та питӗ пултаруллӑ ҫын. Ну, эс ӗнтӗ шучӗпе хаклатӑн. Тепӗр чухне вот пӗр ӗҫпе палӑрать ӳнерҫӗ. Та ман шутпа пултаруллӑ тесе ҫирӗплетсех калатӑп. Паллах, паллах. Тата акӑ сирӗн ӗҫсенче чуна ҫывӑххине эп тӳрех хам та туйса илтӗм, нумай куртӑм. Пулӑҫсем, ҫамрӑк пулӑҫсем хӑвӑр вара вот пулла ҫӳренӗрен эсир юрататӑр вӗсене сӑнарлама е ытларах ҫак шӑпах та юхан шыв хӗрринче ӗҫленӗ май куратӑр час-час? Эп хам пулӑ тытма юратмастӑп. А, ҫӳреместӗр? Эп просто юратап вӗсене ҫырма картина ҫине. Курма. Эп ӗнтӗ унччен шпорт ҫине вара ачасемпе пулӑ тытма капӑр та вӗсем пулӑ тытаҫҫӗ, эпӗ вара картина ҫырап, вӗсем мӗнле пулӑ тытнине. Ҫавӑнпа питӗ тӗрӗс, питӗ сӑнарланӑ ҫакӑн пек. Пӗр картина ҫырма мӗн чухлӗ вӑхӑт иртет-ха? Мӗн чуль вӑхӑта илет вӑл? Эпир, ну, природӑра ҫырнӑ чухне питӗ хӑвӑрт ҫырас пулать. Мӗншӗн тесен питӗ хӑвӑрт состояние природы меняется, ылмашать постоянно. И вара нумай ҫырсан ӗлкӗрейместӗн ҫавна, ҫырса ӗлкӗрейместӗн. Вара питӗ хӑвӑрт ҫырсан те ӗлкӗрме пӗр-ик сехет вӗрен ытларах ҫырмастпӑр природӑра. Енчен те калӑпӑр, акӑ этюд евӗр ӗнтӗ вот чи кирлисене палӑртса хӑварса кайран ҫырса пӗтерме ҫакӑн пек май ҫук-и? Эпир ӗнтӗ этюда ҫав природӑрах ҫырса пӗтерме ӗлкӗреп тӑрӑшатпӑр. Кайран вара мастерскойӗнче ҫав этюдран ӗнтӗ пысӑк картинӑсем ҫыратпӑр. Ӑнланмалла. Сирӗн вара чи вӑраха тӑсӑлса кайнӑ ӗҫ вӑл мӗн чухлӗ пулнӑ? Чи вӑраха кайса, ну, пӗр уйӑх примерно. Пӗр уйӑх. Интересно. А чи хӑвӑрт ҫырнӑ ӗҫ вара вӑл вот шӑпах ҫут ҫанталӑк. Ҫут ҫанталӑкра тӑрсан те хӑш-пӗрисене 15 метра ҫырнисем те пур. Ҫакӑн пек ӑмӑрту ирттерместӗр хӑвӑр хушӑра тепӗр чухне. Ну, ӗнтӗ Кам тӗрӗсрех сӑнласа чи кӗске вӑхӑтра ҫакӑн пек. Природӑра ҫырнӑ чухне пленэрсенче эпир ирхине Хӗвел тухнӑ чухне тӑратпӑр та мӗн каҫчен пӗр кунра миҫе пиллӗк картина ҫыртӑм. Пӗр кунра? Пӗр кунра ирхине хӗвел тухнӑ чухне ҫырнӑччӗ кӑнтӑрла, кӑнтӑрла хыҫҫӑн кайран вара каҫпа хӗвел аннӑ чухне, кайран тата лунной ночь ун чухне вара мӗнле уйӑхне те ҫыртӑмӑр. Чаплӑ пулса тухнӑ вот. Питӗ тухӑҫлӑ кун пулнӑ ҫав кунсем. Ну, ҫулла кун вӑрӑм та унта тем чухлӗ ӗҫлеме пулать. Сирӗн ҫемьере вара тата вот ӳнерҫӗсем пур-и-ха е искусствӑн ытти енӗсене алла илнӗ ҫынсем? Ман ҫемьере профессиональный художниксем ҫук, но ҫав пек ӳкерме юратнисем пур. Ман аслӑ брат Женя ӳкеретчӗ. Ну, конечно, художник енӗпе каймарӗ, конечно. Папа манӑн те плотник пулнӑ, ӗмӗрӗпе мӗн пӳртсем тунӑ, пӳртсем тунӑ пенделсем чӳрече хӗррисене мӗнле тӗрӗсем тӗрӗсене касмаллисене ӳкерсе ларатчӗ. Апла вӑл ну ал ӑсти пулнӑ. Ал ӑсти пулнӑ те, аха. Вот. Может, художник енӗпе кайнӑ пулсан ӗнтӗ, ну, тоже художник пулма пултарать, но ун пек енӗпе кайман та ун чухне ӗнтӗ питех. Ҫапла. Калар-ха, вот паянхи ӳнерҫӗ, паянхи художник вӑл, ну, ҫак, ҫакӑн пек каларӑш илтнех ӗнтӗ эсир. Чӑн-чӑн ӳнерҫӗ вӑл выҫӑ пурӑнмалла теҫҫӗ. Паянхи художника пурӑнма ҫитет-и? Вот. Вот мӗнле калас, ну, чуна парса ӗҫлесен ҫын курать, туять те, и вара картинӑсене, ну, халь, конечно, йывӑртарах сутма та, но илес все равно, пурӑнмалӑх ҫитет. Ытларах ӗнтӗ вот шӑпах, ну, паллах ӗнтӗ Раҫҫейре анчах мар, Раҫҫей тулашӗнче те туянаҫ. Ытларах ку каллех выставкӑсенчен те, вот тӗрлӗ, ну, конкурс анчах мар ӗнтӗ, вот тӗрлӗ тӗлпулусене хутшӑннинчен те килет пулӗ-ха. Унтан, конечно, питӗ килет. Вот. Выставкӑсем ман Мускавра та пулнӑ. Шӑпах ман выставка пирки ыйтса пӗлес килет. Вот нумаях пулмасть пысӑк выставка сирӗн иртнӗ? Нумаях пулмасть ман юбилей ячӗпе пысӑк выставка иртрӗ кунта Шупашкарта. Унта эпӗ 189 ӗҫ тӑратрӑм. Вот ҫав ячӗпе тата вот альбом кӑлартӑм ӗнтӗ ҫакна. Вот ҫак выставка пирки тӗплӗнрех пӗлес килет хай пирӗн. Вот ӑҫтан килчӗҫ унта хӑнасем курма? Хӑнасем те ун чухне республикӑран анчах? Ытларах республикӑран те, ылтӑҫрен те килсе курчӗҫ ӗнтӗ. Выставка лайӑх ларнӑ ӗлкӗртӗм. Ман февраль уйӑхӗнче пулнипе карантина хупса ӗлкӗреймерӗҫ. Питӗ лайӑх пулчӗ. Юрать, ӗлкӗрнӗ пулсан ку савӑнтарать. Ну, татах та пулӗҫ-ха, вот пурӑна киле шанас килет. Чир-чир иртсе кайӗ, ҫӗнтерӗпӗр ӑна. Вот халӗ те ман пӗчӗк выставка мӗнре пулать. Институт культуринче халь пырать ман, унта миҫе 30 картина тӑратрӑм. Тата халь вот Нижний Новгородра галерея «Русский вектра» унта пӗр 25 картина халь выставка пырать тоже. Унта вара халӗ пирӗн мӗнлерех ҫитсе килме майӗ пур-ха? Кайсах курма пулать е онлайн мелӗпе сӑнамалла? Кайса курма пулать. Кунта институт культуринче пӗлмест унта ӗнтӗ ҫавӑн пек хӑйсен валли ӗнтӗ, но кӗрсе курма пулать. Ҫирӗп йӗркене пӑхӑнса паллах. Паллах. Ӑнланмалла сирӗнпе калаҫӑва малалла тӑсӑпӑр-ха, халӗ вара илемлӗ юрӑ итлетпӗр. Ах, тӑван атте, ах, тӑван анне, кама усал турӑм ҫӗр ҫинче? Мӗскер пуҫлама, мӗн тапаланма, малашлӑхне пурпӗрех курма. Сӗтел ҫаврака, ларма сарлака, лар-тӑван ҫумма калаҫманпа. Сӗтел ҫаврака, ларма сарлака, лар-тӑван ҫумма каҫармана. Манӑн ҫылӑхсем, манӑн парӑмсем, савӑнаҫҫӗ вӗсемшӗн ҫынсем. Хӑйсене курмаҫ, куҫсене чараҫ, ыйтса сӑнах хуравран тараҫ. Сӗтел ҫаврака, ларма сарлака, лар-тӑван ҫумма калаҫманпа. Сӗтел ҫаврака, ларма сарлака, лар-тӑван ҫумма каҫармана. Юлташсем килеҫ, юлташсем каяҫ, чӑн-чӑннисем ҫеҫ пӗрле юлаҫ. Вӗсем вӑй параҫ, пӗр йӗрпе утаҫ, такӑнсан та пырса тӑратаҫ. Сӗтел ҫаврака, ларма сарлака, лар-тӑван ҫумма калаҫманпа. Сӗтел ҫаврака, ларма сарлака, лар-тӑван ҫумма каҫармана. Хӑҫан та пулсан, Турри вӑй парса, алӑ парӑп сире пулӑшса. Савнӑ арӑмпа, ача-пӑчапа пурӑнасчӗ манӑн савӑнса. Сӗтел ҫаврака, ларма сарлака, лар-тӑван ҫумма калаҫманпа. Сӗтел ҫаврака, ларма сарлака, лар-тӑван ҫумма каҫармана. Сӗтел ҫаврака, ларма сарлака, лар-тӑван ҫумма калаҫманпа. Сӗтел ҫаврака, ларма сарлака, лар-тӑван. Юлташсем, аса илтеретпӗр, паян эпир Юльӑпа иккӗн анчах мар, хӑнара паллӑ ӳнерҫӗ Викентий Лукианов. Хамӑрӑн калаҫӑва малаллах тӑсатпӑр. Вӑхӑчӗ пирӗн нумай юлмарӗ, ҫапах ыйтса пӗлмелли чылай-ха. Чылай ытларах тӗпчес килет. Калӑр-ха, вот сирӗн ачасем вара сирӗн йӗрпе кайни? Аслӑ хӗрачи ман худграфра вӗренсе тухрӗ. Халӗ ҫӗнӗ шкулта Волжский тӑрринче ӗҫлет. Кам пулса ӗҫлет-ха вӑл? Вӑл рисовани вӗрентет. Рисованипе вӗрентет. Пӗрремӗш, иккӗмӗш, ҫиччӗмӗш класс таран халӗ рисовани вӗрентӗҫ. Асли анчах суйласа илни. Иккӗмӗш хӗрача халь художественный училищӗре виҫҫӗмӗш курсра вӗренет. Ага, апла вӑл та сирӗнтерме. Ҫак ӑсталӑха эсирех вӗрентнӗ пулӗ-ха ӗнтӗ малтан. Пӗрремӗш вӗрентекенӗ эсир пулнӑ пулӗ. Эпӗ ӗнтӗ, паллах, ман килте те пӗтӗм стенасем ҫинче картинӑсем ҫакӑнса тӑраҫҫӗ. Может, мӗн пӗчӗклех ҫавна курса ӳснипе. Малтан художественный школӑна та вӗренме каймарӗҫ. Каран ура саккӑрмӗш класа, тӑххӑрмӗш класа ҫите пуҫласан, ох, тет, ман тет, художник пулас килет теҫ. Вара эп хам мастерскойӗнче вот мӗнле ӳкермеллисене вӗрентрӗм те ӗнтӗ, ҫавӑн пекех вара вӗренме кӗчӗҫ. А вот ачапча чухне, иккӗ-виҫҫӗре чухне хӑйсем те ҫак стенасем ҫине ӳкерме хӑтланман-и? Ун пеккисем пулнӑ ӗнтӗ. Пулкаланӑ. Ачасем стена ҫине ӳкерме питӗ юратаҫҫӗ. Хӑвӑрӑн вара, вот калӑр-ха, пӗр-пӗр тӗслӗх пур-и, пӗр-пӗр юратнӑ ӳнерҫӗ пур-и, художник? Ман чӑваш художникӗсенчен те вот ытларах ҫав Белоусовӑн картинисем питӗ килӗшеҫҫӗ. Вот музее кайсан вара ҫавӑн картинисене курмасӑр тухмастӑп. Вот питӗ килӗшет мана ҫав «Ледоход на Волге» тесе ҫырнӑ питӗ пысӑк картина художественный музейра. Ҫавна курмасӑр нихҫан та тухмастӑп. Мӗнпе тыткӑнлать-ха сире ҫак ӗҫ? Унта ҫав хальхи пек ун чухне Атӑл пулман унта, ҫав питӗ Атӑл сарӑлса кайнӑ, ГЭС пулман ун чухне. И питӗ илемлӗ унта, пӑрсем питӗ хулӑм пӑрлӑ унта. Халь чӑннипех те каять пек туйӑнать. Ҫавӑн пекех туйӑнать, аха, питӗ. Енчен те вот тӗнче, Раҫҫей художникӗсене илсен, ну вот классиксене илсессӗн, вот пӗр-пӗр ҫак вӗсен ӗҫӗсене пӑхса хавхаланни пулнӑ эсир? Вот кам ӗҫӗсене ытларах пӑхма юрататӑр-ха? Ну, Мускава кайсан яланах ӗнтӗ вот Третьяковская галерея кӗрсе тухатӑп. Унта ӗнтӗ вот ҫав Левитанӑн ӗҫӗсем питӗ килӗшеҫҫӗ ӗнтӗ. Унта Жуковский художникӑн. Каллех эсир пейзажистсенех ытларах асӑнатӑр-ха. Ну, вӗсен картинисене пӑхса ӗнтӗ мӗнле каламалла, изучать то пӑхса ӗнтӗ мӗнлерех ҫырнӑ-ха тесе тӗпчетӗп ҫавӑн пек. Ӑнланмалла. Кашни ӳнерҫӗн, ман шутпа, хӑйсен ӗҫӗнче вӑрттӑнлӑхсем те пур. Сӑмахран, ӳкерме пуҫласӑмӗн мӗн тӑватӑр-ха эсир? Ҫак вӑрттӑнлӑха та уҫса парӑр-ха. Вот мӗнлерех пуҫлатӑр? Тен, кашни кунах ӳкерме те ҫук пулӗ-ха ӑна. Ятарлӑ ритуал. Хавхалану темле кирлӗ пулӗ. Ӳкерме пуҫличчен, конечно, пирӗн малтан шухӑшласа ҫӳретпӗр эпир питне ҫавӑн пек. Эпир ахаль утнӑ чухне просто курмастӑн. Яланах ҫӗнӗ картина ҫинчен шухӑшлатӑп. И вара ҫав ҫӗнӗ картина куҫ умӗнче пулсан вара ӗҫлеме пуҫлатпӑр. Тата ӗнтӗ пӑртак мӗн чунра мӗнле каламалла молиться туса илетӗп. Ҫак картина ҫынсене ҫынсем патне ҫиттӗр тесе ӗнтӗ. Лайӑх туйӑмпа ҫырас тесе тӑрӑшатӑп. Ҫывӑрнӑ вӑхӑтра тӗлӗкре вот пӗр-пӗр картинӑна курни пулман тен, курнӑ та кайран ҫакна сӑнарласа хунӑ. Ну, ун пеккисемех пулман, но эпӗ ҫавӑн пек хӗлле сивӗ чуне урамра пӑхса ҫӳреп те ҫавӑн пек мӗнле хитре ҫанталӑка ирхине тӑрсан вара ҫавӑн пек хӗвел тухнисене пока манса кайиччен вара мастерскойне кайса ҫырап. Ҫавӑн пек зрительный память развивать вообще. Апла эсир малтан куҫпа ӳкерсе илетӗр же картинӑна, кайран вара хут ҫине куҫаратӑр. Кайран вара чун урлӑ кӑларап та вара холст ҫине ҫырап ӗнтӗ-ха. Питӗ кӑмӑл. Ну, тавтапуҫ сире ҫакӑн пек чуна уҫса, вӑрттӑнлӑхсене уҫса панӑшӑн. Питӗ кӑмӑллӑ, чӑннипех те нумай пӗлтӗмӗр эпир. Вот ҫак чун тасалӑхне, пурнӑҫ курӑмне сирӗн чунра йӑтса ҫынсем патне илсе ҫитермелле пултӑр яланах. Паянхи уявпа саламлатпӑр сире. Татах та татах ҫитӗнӳсем сунатпӑр. Паллах ӗнтӗ пӗр вырӑнта чарӑнса тӑмалли ан пултӑр нихӑҫан та. Тавтапуҫ. Ҫамрӑк ӳнерҫӗсене сирӗн мӗн сӗнес килет-ха? Ман шутпа каламалли нумай. Тархасшӑн вӗсене те канашсенесем парса хӑварсамӑрччӗ. Тен, Питӗ кӑмӑллӑ пулать. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ, паллах, пирӗн телекуракансене те вот салам калама пулать. Мӗнле каламалла? Художник пулас тесен питӗ нумай ӗҫлемелле, тӗпчемелле тенӗ пек ӗнтӗ. Кашни эп тӑрӑшап кашни кун ӗҫлеме почти. Если ӗҫлемен чухне те ҫӗнӗ картина ҫинчен внутренняя работа тем теҫ, шухӑшласа ҫӳретпӗр. Ҫавӑнпа художник пулас тесен питӗ нумай ӗҫлес пулать. Вот, туссем, чарӑнса ан ларӑр. Пӗр мӗн те пулин ӳкернӗ хыҫҫӑн вот эпӗ халӗ чӑн-чӑн ӳнерҫӗ тесе ҫук. Яланах ҫӗннине тӗпчемелле, яланах малалла талпӑнмалла. Ҫакӑн пек сӗнӳ пулчӗ пирӗн хӑнаран. Тавтапуҫ, эсир вара ирхи салам кӑларӑм куртӑр, ир пулсан кӑларӑм куртӑр. Сирӗнпе эпир пултӑмӑр, Юлия Дюкова. Тата Вася Васин. Мӗнех, хисеплӗ телекуракансем, паянхи куна ӑнӑҫлӑ пуҫласа ӑна ӑнӑҫлӑ ирттермелле пултӑрччӗ сирӗн. Кашни самантрах телей пултӑр. Ҫак сӑмахсемпе вӗҫлетпӗр эпир паянхи кӑларӑма. Чипер юлӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.